Ӕз сӕрыстыр дӕн еумӕй, кӕй дӕн ирон, Куы фехъусын Хазби, Антон, Чермен, Бега. Дыууӕ ӕнусы рацыди, фӕлӕ нӕ кӕстӕртӕ нӕ рох кӕнынц сымах. Уӕ фарн, уӕ намыс абон дӕр цӕры. Бега, Чермен ӕмӕ Хазбийы туг сӕ дадзинты кӕмӕн цӕвы, уыцы ирон лӕппутӕ фидарӕй ныхкъуырд дӕттынц се фхӕрджытӕн. Худинаджы бӕсты ирон лӕг ӕвзары мӕлӕт. Уадз нӕра сӕ зарӕг Бегайы хуызӕн хъӕбатыртӕн фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Косты Бега уыдис Цесыртаг, Хъолайы хъӕуӕй. Йӕ мад уыди Къӕбыстон, Къӕбысты Акайны хӕсты Акамӕ сыздӕхт Августы, уыцы рӕстӕджы нӕргӕ ӕфсымӕртӕ Гуырдзылдӕрттӕ зыр-зыр кӕмӕй кодтой, уыдоны хо. Йӕ фыд та хуынди Тохти. Мӕ иугӕр Гуырдзы куы нӕ уагътой мӕнӕ цъӕхӕй дӕлӕмӕ ирӕтты, уӕд уыдон уыдис иу дзӕбӕх къорд, иу дыууиссӕдз уыдис. Мӕ сӕ зӕрдылӕвӕг уыдис Къӕбысты Ака, йӕ мады фсымӕр, йе фсымӕр Созыр, Бегалары семӕ уыдис, уыдис дзы Жабитӕ Мӕхӕмӕт дӕр, Бегал йе хӕрз бынтон ӕввахс ӕрдхорд. Мӕхӕдон нӕ лӕбурдтой къуыларырдыги Къортъох, ахӕм дӕр уыдис Талауоны районы, соцхъелеттӕ Къортъох. Еумӕ дӕр фӕлӕбурдтой ӕмӕ сӕ уӕлӕмӕ скӕсын нӕ уагътой. Уӕлдай тынгдӕр фӕтох кодтой мӕнӕ ерыстау дарддӕр чи уыдысты ӕмӕ Сабуритӕ, уӕлдайдӕр ма Чабуритимӕ. Мӕ ерын иугӕр куы нӕ састысты Цеселгом, уӕд Гуырзы ӕлдӕрттӕ иугӕр Гуырзы куы баиу ис Уӕрӕсеимӕ 1800 фыццӕгӕм азы, йӕ дырыс се фсад ӕркалдтой ам Гуырдзыстонмӕ. Ременков уыди сӕ командӕгӕнӕг, сӕ сӕргълӕууӕг, уыди Бери Лев дӕр ма бирӕ цидӕртӕ, Паскович бирӕ цидӕртӕ. Ӕмӕ Ременков бацыди Раройл, Раройл, адон не рандыдысты, иутӕ дзы бацыдысты комкоммӕ Цъалаты бацӕуын нӕ бандыдысты хъемултаг. Цеце кӕмӕн нӕ зыдтой сӕ ныхмӕ сӕ разаразджытӕ, мӕ цыдысты Къабаты сӕрыл Цъаманмӕ хызтысты, иннӕтӕ Роройӕ бацыдысты комкоммӕ. Мӕ къабаты сагыл чи рхызти, уыдон Цъамады сӕрак куы никӕй ӕрыййӕфтой, уӕд Цъамады фӕсивӕд бакодтой сӕ сӕ цъус цалдӕр уым хонынц иу адаг ӕмӕ хӕусыран. Мӕ сӕхсыр райдыдтой мӕ хъавын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бамбӕхстысты. Мӕсты раздӕхтысты уырдӕм ӕмӕ сӕ басыгътой Цъамады хъӕуы иууылдӕр бандӕгътой ӕмӕ сӕ басыгътой. Фӕстӕмӕ Хъолай мӕсыгы бацыдысты, ерын сӕ хонынц дӕсы мӕсӕ, чи дыууадӕс мӕсӕ, чи фылдӕр, фӕлӕ уыдысты ӕрмӕстдӕр дыууадӕс лӕппуйы. Косты фӕсивӕды Хъола Жабитӕй дӕр дзы уыдис, Къӕбыстӕй дӕр дзы уыдис, фӕлӕ Къӕбысты Ака нӕ бакуымдта, нӕдӕр Созыр бакуымдта, зӕгъгӕ, ныццӕхсысты нӕм, нӕ мӕсыгы бафиддзысты, ма ма басу. Фӕлӕ уыдон ӕддӕр хонмӕ сӕ зазуыди, Беган дӕр нӕ уыди. Ӕрмӕнус дӕр нӕ уыдис. Мӕ уды рӕстӕджы хонмӕ сӕ зазыдкомӕ сӕвӕсӕвӕг, фӕлӕ мӕгуыр лӕппу уыдис. Мӕ Акайӕн куырдта йӕ хъама, цъӕйаг хъама йӕ хуыдтой. Цъӕйаг хъама та афтӕмӕй йӕ куыртасын кодтой, уый къӕлӕт хуызӕн сси. Тынг хорз хъама. Мӕнӕн нӕ радта, зӕгъгӕ, дӕхӕдӕг дӕр ӕм бафиддзынӕ. Ӕмӕ ба хъама дӕр фесафдзӕни. Мӕнӕ ду радта боркъутӕй. Хъама нӕхъӕн дыууӕ къуырийы Уырысы фсады дисы бафтыдта, зӕгъгӕ, нӕхимӕ куыдау ныккодта Косты Бега. Куыдау ныккодта. Вот. Нӕ Бега нӕ хуыдтой хъӕу, фӕлӕ хуыдтой Бегъула. Хъӕуӕй хуыдтой Бегъула. Нӕ йӕ ном Бега, фӕлӕ хуыдтой Бегъула. Дзурын байдайын афтӕ, зӕгъгӕ, Мӕскуытӕ, дам, иууылдӕр уыдысты уӕле тъӕпӕн, хызыддзаг. Фӕлӕ уый раст нӕу. Уымӕн ма Осымӕсыг чи уыдис, иу ӕртӕуӕладзыг уыдис, ӕвдадзы фылдӕр дӕр, ӕмӕ уӕппӕт фале та уыдис хъӕдын хӕдзар. Хъӕдын хӕдзар. Ӕмӕ сӕ бон сисын куы нӕ сси, уӕд бынӕй къахын райдыдтой. Нӕ къахын дӕр сӕ бон нӕ баста, уымӕ арф разынди. Just уӕле дур калдтой, дур. Дур калдтой, нӕ? Ӕмӕ сӕ дуртӕ сагътой ӕмӕ нал ӕндыдысты. Мад ласын байтыдтой цъиц. Ирын цъицы уый бирӕтӕ нӕ зонынц. Тых ластой сыфтӕр. Мӕлтӕ кӕрӕдзи аламӕй райдыдтой, мӕ хус кодта, мӕ арт бангӕрстой. Масыг цъиц тых сыссыгъди, мӕ хъӕдын хӕдзарвӕлӕмӕ схӕццӕ. Хъӕдынопджын ӕвди, мӕ хъӕдынопы ссыгъди, лӕмбынӕг хъӕр кодтой Бега, дӕ худ раппар. Дӕ худ раппар уый нысан кӕны мӕсыг бӕласы хъӕдыноп ираппар ысхудджын и. Махӕй куы ссыгъди, адон ӕй нӕ бамбӕрстой. Уӕд дӕлӕмӕ гӕппытӕ кодтой ме уырыссаг историктӕ Берилов йӕхӕдӕг диссаг афыста. Фӕйнӕрдӕм дам фӕндагыл куы гӕппытӕ кодта, бирӕтӕ стиктӕ систой, джебогътӕ систой, мӕ сӕ мардтой афтӕмӕй. 12 лӕппуйы дӕр нӕ уыдысты. Ӕмӕ фӕстаг бегах рагӕпп ласта, уӕдты фӕтарстой, ӕвӕццӕгӕн ӕз зыдтой зонгӕтӕ чидӕртӕ, уыцы рӕттӕ бега, бега ӕркодтой, ӕмӕ дзы фӕтарстысты. Ӕрсыди хуымӕтӕджы ирон лӕппу, хъӕддаг лӕппу дӕр ницы уыди, фӕлӕ сӕм тас охраг. Мадоннӕйы къухы хъама уыдис, хъама, ӕхсаргард иннӕ къухы хъама, мӕ куы алыгъдысты, уӕд иуӕрдон фӕндаджы, уӕрдон фӕндаджы бӕрзтӕ фӕйнӕрдӕм алыгъдысты. Махӕй фӕсаивӕрсти, кауы сӕрты къома гӕпп ласта йӕ зӕнгой кауыл фӕхӕссыди. Йӕ зӕнгой мӕ размӕ нӕ хаудта, мӕ фехста Багаты Жанг хӕлиудойнаг. Жанг. Афтӕ дзырдтой, зӕрӕдтӕ чи уыдысты, фӕлӕ фолклор афтӕ фыстой. Фехста Гуыбаты Гӕлыс народ. Мӕ ма йӕхи атыдта мӕгуыр, йӕ зӕнгой нӕ фӕхӕст, йӕхи атыдта. Мӕ коммӕ нӕ зылди, мӕ комы доны фалӕмӕ бахызти, мӕ дзы иу бынаты ӕхсойы салд. Ӕвӕццӕгӕн, ӕхсой лӕджы ном уыдис, мӕн кӕмдӕр исагъд самадта, мӕн пыхсыты бын бабырыди. Мӕ уым баззади ӕнӕхъӕн дыууӕ къуырийӕ йӕ туг фӕцыди, мӕ сте куы агуырдтой, уӕд ӕй ауырдӕм мардӕй схостой мӕ баныгӕдтой. Афтӕ дзырдта Къӕбысты Сибо. Къӕбысты Сибо дзырдта, уӕд сӕ жюри ссардта. Мӕ мӕнӕн Мамиты Гиго бахӕс кодта Косты Бега иу фӕлгондз ирон литературӕйы ӕмӕ йӕ рӕстӕг. Мӕлиаг мӕ фыст ӕрцыди ӕрмӕстдӕр мӕнӕ Саулохты Мухтары ныффыста пьесӕ Бега ӕмӕ Никъолай мӕсыг та Засухты Васо. Ӕндӕр ӕрмафыст ницы уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ Багуыр райдыдтой, мӕ иууылдӕр дзырдтой афтӕ. Алыгъдысты, фӕсагӕпп кодта, йӕ зӕнгой фӕхӕссыди, размӕ хаудта, нӕ фехста Багаты Жанг. Фӕлӕ фылдӕртӕм фыст уыдис, фыст у афтӕ, цыма йӕ фехста фӕсте Гуыбаты Гӕвӕс. Фыдыфыртӕй Гогатӕй уыди. Мӕсыг та уыди Дедтайты мӕсыг, Костӕй фыдыфыртӕй. Фӕлӕ йӕ кӕм баныгӕдтой, бӕрӕг ничи у. Дзырдтой мӕнӕ Хъолайы кӕрон, афтӕ цӕгатырдыгӕй фарс уым ис. Чи та афтӕ Гогатӕм ӕрхастой. Ермаджы уыдис ахӕм, мӕ Хъоламӕ куы ссӕссыдысты, бынӕй къакъӕттӕ хонынц, уӕд сылгоймаг сӕ разы куыд лӕууыди, лӕджы псултӕ скодта, куыд сӕхста, ӕвдисӕгӕн йӕ дзырдтой. Мӕ чызг уыдис Костӕй. Костӕй. Иннӕ чызг, сылгоймаг та Цикъорамӕ сӕ куы сдзырдтой, уӕд сӕ хъуамӕ чызг къӕдзӕхы раппӕрста, куыд йӕ фӕндыдис, афтӕ ныхӕстӕ Мадам Сави история фысту. Мӕ фӕстӕ ластой, ластой, ластой. Еде ай сӕ фӕстӕ ласта, хъуамӕ сӕ къӕдзӕхы аппӕрстай. Фӕлӕ уыдон тыххӕй сӕхи кӕстӕртӕ фӕиппӕрд кодтой мӕ чызг ахуыдта мӕ къӕдзӕхы ныхмӕ. Сте дурӕхаст, дуртӕ сыл куыд уагътой. Теыр мӕ фӕстӕ баззадис йе фсымӕр Фидар, стӕсазы лӕппу. Стӕсазы лӕппу. Ӕмӕ ацы стӕсазы лӕппу сӕ ныхмӕ тох кодта, не рцахстой, нӕ бакодтой мӕнӕ Мачабелитӕн ахӕстоны скӕты. Уӕд хъуамӕ мардтӕггы мӕ загътой, фӕстаг хатт сымадам дӕ хъӕуы. Фидар, фидар стӕсазы лӕппу. Мамадам дӕ шы хъӕуы, фӕстаг хатт икафт мадам акӕнун. Май фӕкӕстӕ кодта мӕ уынджы бӕх баст уыди цард. Уынджы. Май та уыди балкъон, уӕлӕмӕ скодтой, цӕмӕй ахъазыдаиккой, зӕххынджалыджы кодтаиккой. Мадам йӕ сухъхъа фӕдтитӕ йӕ рон ӕртъыста, мӕ дарабай сӕ фурагӕпп ласта, бӕхыл абадти. И саргъыл нӕ уыди мӕ фӕсагайдта мӕ чеселтмӕ бамидӕг и. Мӕ фӕсте асырдта Схуырбаты Гӕвӕс Гӕлӕу. Мӕ ай ащыди къабаты фсадыл фӕсхӕдты бӕх фӕтардта мӕ афӕрӕзта, уӕд фӕцыди, Роры ссыди уӕлӕ къабаты фсадӕттӕм цъамамӕ хызти, фӕсте цъамады сӕхимӕ хызти сӕхи фездӕхӕнмӕ къакъӕттӕ скъолайы. Адӕм йӕ разы бабадти ӕвсы Гӕлӕу Схуырбаты не амардта. Да уыдис 1130 азы, нӕ? Мӕ 1135 азы Къарл Къох иу фӕндаггон ахӕм историк ӕрцыдис Дзаумӕ, мӕ Дзауы кънйаз Паулин чи уыди, уӕд уыди Василий Берестов. Мӕ мын дома фенын кӕнут, уый ӕхсарджын Спартаковлистӕ сӕ хуыдтой, Къулайы чи хӕцыди. Ау ӕхсарджын адӕм дам чи уыдысты, мӕ дам сӕ ссу, мӕ дам сӕ фенын. Мӕн йемӕ Аушып Аулено кънйаз бамбал кодта Бек, номӕй Бек. Мӕйӕры нӕ историктӕ иуӕй-иутӕ ракодтой, кусгуытӕ хорз зыдта Шорбатива, фӕлӕ Бекыл никуы сразы и. Кӕм Бега, кӕм Бек. Мӕнмӕ нын хернтӕккӕ нӕ дуджы куы дзурынц, сон, дам, мӕнӕ Ванеты Володя рафыста, мӕлӕты бонмӕ, дам, лӕггад кодта, къорыл къухӕн дӕр фӕндагамонӕг уый чысотмӕ уый. Мӕ уыдӕттӕ сты раст не сты. О Иры дзыллӕ, кадмондаг Ирыстон, мӕрдтӕм дӕр мемӕ ахастон уӕ мӕт, мӕ сонт зӕрдӕ нӕ фӕразы уӕ рыстӕн, мӕ уд нӕ ары удӕнцой дзӕнӕт. Мӕрдты бӕсты мӕ цӕсты туг фӕбады, Куы фехъусын уӕ ног фӕдис уӕ хъӕр. Мыггагмӕ сӕр нӕ Ир, дӕ ном ӕмӕ дӕ кадыл Ӕснывонд кодтон тохы бон мӕ сӕр. Чеселты комайы нӕ.